Dateng ndeqne tola'al badru dengan yang laguq napi? Sekian lama aku menunggu untuk menikah lagi. Yang muda hormat sama yang tua, yang tua sayang sama yang muda, maka insya Allah desa ini akan jadi baldatun thayyibatun wa rabbun. Dua rakaat. Aku nyebut telu doang salaq, goyo dua, ling nah. Coba bekehan ye pemabuk ni. Bejagoan bapak milih saling tebuk. Mama apa? Oh, ndeq ngumbe-ngumbe. Arangan belamper tiang. Sengaq sing ngelamperne dedare. Nggih. Ampuq, ling nah. Sebelum sambutan, marilah kita sama-sama dengarkan pembacaan kalam ilahi. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Syekh, yang umbe pade lebih hormat tipaq gurunde ketimbang tipaq dengan toaqde? Tiang hormat tipaq dengan toaq tiang nike, karne ie sebab tiang araq leq dunie. Sedangkan tiang hormat tipaq guru nike adalah sebab tiang tekel leq akhirat. Maket ndeq ndaraq bintang leq langit mesangguq ni ling tiang. Ternyate pete-pete bintangne wah terik leq deriki, nggih. Katakan sama diri Anda masing-masing, kalau ada 1000 orang hadir majelis, saya salah satunya. Kalau ada 100 orang hadir majelis, saya salah satunya. Kalau ada 10 orang hadir majelis, saya salah satunya. Kalau andai kata hanya satu orang hadir majelis, maka saya adalah satu-satunya. Assalamualaikum, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dateng-dateng tiang beruq turun langan mobil. Napi liang Pak Aji araq nyambut tiang, lelah tiang berangen Tuan Guru. Terus sambutan langan Ustadz Ulul, ternyate wah suwe de nunggu. Mulane beruq amun de suwe nunggu nun tiang dateng ndeqne tola'al badru dengan yang laguq napi? Sekian lama aku menunggu untuk menikah lagi. Oh, siap. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi an'ama alaina bi ni'matil iman, Islam, hidayah wal ukhuwah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa insyaallah man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil qiyamah, amma ba'd. Siq tiang hormati dan sama-sama kita muliakan para ustadz, para guru, para sesepuh, para dengan toaqte, para tokoh, baik tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh pemuda, tokoh adat, bil khusus kepada Ananda Ulul Azmi. Siq tehormati pula para pengurus masjid yang alhamdulillah mengizinkan kita untuk menggunakan halaman masjid tempat acara milad pertama Majelis Ulul Falah niki. Singkatnya, bapak-bapak, ibu-ibu, kita semua yang hadir maupun yang tidak hadir, yang insya Allah teicanin berkah rahmah oleh Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Syukur alhamdulillah, bapak-bapak, ibu-ibu tiang. Leq malem niki, walaupun sebagian di antara kita niki tiang yakin pasti memiliki kesibukan. Pasti memiliki araq pegawean, araq aktivitas rutinitas siq tinggalangne. Tetapi dalam rangka menunjukkan kebersamaan, dalam rangka memberikan dorongan, support kepada anak-anak muda, salah satunya seperti Ananda Ulul Azmi niki, sementara pelungguh tinggalkan dia. Dan pelungguh meninggalkan rutinitas kesenangan pelungguh untuk sementara niki, insya Allah tidak sia-sia. Dengan pelungguh mau luangkan waktu datang ke tempat niki, tidak hanya pelungguh, bapak-bapak, ibu-ibu tiang, siq gin mauq kemuliaanne, tetapi selapuqan niki, warga desa niki. Alhamdulillah, tadi juga Pak Kades nggih mensupport acara niki. Oh, lupaq tiang sebut Pak Kades, bro, nggih. Ya, yang saya hormati Pak Kades nggih. Mohon maaf Pak Kades niki, dendeq nyeliq Pak Kades nggih. Aran jaq pada tiang niki maraq Ananda Ulul Azmi. Ya, bro, leger. Amun bau paleng, paleng ya lina. Laguq araq denger tiang, amun tebau paleng, tangkin paleng niki bapak ibu ne, paleng bae lina. Nggih. Jadi mohon maaf niki Pak Kades, tiang lupaq nyebut pelinggih niki karena tiang lihat cuaca niki makat sekediq, malah ndeq araq sekeq bintang niki leq langit niki. Mikir tiang makat ndeq ndaraq bintang leq langit mesangguq ni ling tiang. Ternyata pete-pete bintangne wah terik leq deriki nggih. Masya Allah. Tepuk tangan dah ibu-ibu nggih. Masya Allah. Nah, jadi kita memberikan support niki. Supaya apa? Supaya semakin bersemangat. Kalau ada muda-muda punya kreasi, muda-muda punya program yang baik, maka orang tua itu harus support. Karena itu, pesan baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Laisa minna man lam yuqir kabirana wa lam yarham shaghirana." Bukan bagianku, bukan umatku, kata Nabi, orang yang muda tapi ndak ngargai orang tua. Mentang-mentang mungkin dia lebih pandai niki ndak ngargai orang tua, ndak boleh. Nggih. Yang namanya orang tua itu walaupun dia tidak pandai, walaupun dia tidak soleh, tetap harus kita hormati. Begitupun sebaliknya, laisa minna man lam yarham shaghirana. Orang tua yang tidak menyayangi anak muda. Mentang-mentang orang tua, nggih, ada anak muda cemerlang, wah, aro ni masih irusan, ah, ni masih kanak. Ndak boleh. Yang muda hormat sama yang tua, yang tua sayang sama yang muda, maka insya Allah desa ini akan jadi baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Salawat serta salam tak lupa kita hadiahkan kepada junjungan kita, Baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaih. Siq jari tauladante, siq jari ikutante dalam semua aspek kehidupan. Ndeqne sekedar carante beribadah doang. Nabi niki bukan contoh kita ngumbe carante sembahyang, ngumbe carante puase. Amun niki wah ndeq tulak perdebatang. Ngumbe-ngumbe lueq rekaat sembahyang, tamun ndeq temaraq Nabi ndeq teterima. Ngumbe-ngumbe soleh de Bapak, amun de sembahyang subuh empat rekaat ndeq teterima. Nggih. Lah, tiang kenjang-kenjang anu ni demen sembahyang, Tuan. Amun sembahyang subuh niki araq-araq baluq rekaat bain. Ndeqne bau. Sembahyang subuh ya dua rekaat. Angkaq araq ceritane niki, bapak-bapak tiang, ibu-ibu tiang. Sopoq jelo, araq niki seorang pemuda, ia sehari-harine girang mabuk. Sehari-harine girang mabuk. Pokok amun lelah mikir sekediq, ah, bowos doang nih agar jerak stres, bowos. Nggih. Ngeno doang. Nah, sopoq waktu niki, tiba-tiba dia gelisah. Nggih. Dia minum minuman keras niki, malah leq bowosne niki dia merasa ada sesuatu yang ngintervensi dia, ada yang membayangi dia. Sikine stres. Duh, saking gelisah, awakne jari panas segala macam, ya, taoqne sadar. Lah, sang ni teguran dengan Allah Ta'ala. Meh ku lalo bean ning masjid, ning siq bowos niki. Nggih. Akhirnya lalo lah ning masjid. Sampai leq niki, gerbang masjid niki, bedait bareng merbot. Kebetulan merbot niki gina buka masjid, gina sembahyang subuh. Ndeq cuekin niki si merbot niki, aran jaq biasa mabuk niki. Cuek. Merbot. Miluan ning masjid. Oh, ndeq kanggo. Antene ante mabuk lina. Ndeq kanggo ning masjid. Loh, ite gin tetobat nih Pak Merbot lina. Makanya tekanggo ning masjid. Oh, aoq kang ngeno. Amun ngeno mandi juluq no leq jeding masjid. Amun jerak mandi, beruq teaq aning masjid. Oh, siap, bro. Lah, lena niki nggih. Ya, aran jaq anak muda niki nggih. Ah, akhirnya ta, ta, ta. Selesai mandi, taek malik, taek ning masjid. Hampiri si merbot ni. Umbean, sadar wah idap meq ni, lena. Sadar, lena. Coba kan nike sendiqman dengan dateng rami. Lon gitaq nente, salaqang naku. Ane ketuan nente. Pire rekaat sembahyang subuh? Gampang si mabuk ni. Sembahyang subuh masa ndeq tetaoq? Angkaq aoq, agar ku yakin doang. Pire rekaat? Telu. Sembahyang subuh, sembahyang subuh pire rekaat? Telu. Oh, berarti ndeqman meq sadar ni. Uleq wah juluq. Aoq wah kamu ngeno. Uleq ye niki. Sampai jebak masjid, bedait bareng araq bapak-bapak gina ning masjid. Eh, Pak. Pire rekaat sembahyang subuh? Ah, ini beketuan ni pemabuk niki. Yo, makat aku ketuan meq. Amun aku jauh taoq ku suante, si mabuk ndeq meq taoq ndeq. Baq ku beketuan leq side ni kena-kena pire rekaat ke sembahyang subuh, ling si mabuk niki. Dua rekaat, ling bapak-bapak. Dua rekaat, aku nyebut telu doang salaq, goyo dua, ling ne. Coba bekean ye pemabuk niki. Aku gin telu rekaat doang salaq, ah, goyo dua. Tulak wah side, ling ne. Wah, ni aran pemabuk nggih. Aran dengan mabuk niki memang susah telawan niki dengan mabuk niki. Jadi angkaq mudah-mudahan lah ndeq ndaraq girang mabuk nggih. Amun araq girang mabuk, cukuplah mabuk perjalanan nggih. Ya niki. Jadi beliau niki teladan kita dalam semua aspek kehidupan, ibadah, ngumbe hubungante dengan Allah Ta'ala, muamalah, ngumbe hubungante dengan sesama manusia. Ketika kita ditimpa musibah, ketika kita mendapatkan berkah. Coba bapak-bapak, ibu-ibu, amun araq mangkin kelem niki merasa dirinya susah, andai kata niki bapak. Amun araq malem niki merasa dirinya paling ndeqne beruntung, bapak-bapak, ibu-ibu. Coba depan tu berita. Ngumbe niki kondisi semetonte si araq leq Lumajang. Gunung meletus, Gunung Semeru niki. Araq dengan niki bareng ibu, bareng anakne niki gosong. Araq ie bareng anakne motor niki gosong. Ndeqman tutuq berita Lumajang niki, banjir niki Gunung Sari Batu Layar. Dengan ndaraq bani bilin balene. Amun ku bilin bale laun dateng banjir, sai gin ngamanang peralatan harta bendanku. Malah araq sebagian ndeqne bani tulak aning balene. Laun ku tulak aning balene, sepedem taek aiq laut. Weh, gelisah. Amun pelinggih, masya Allah, enak. Nggih. Berangkat langan bale masing-masing, sang araq siq begandengan bareng semamaqne. Hei, asik. Sang araq siq lekaq bareng grupne niki, gadis-gadis pemuda sambil bercanda. Wah, nginteng ngaji kan ini. Ti nyampeang. No, tuan guru siq gagah no. Rauq ti. Seneng pelungguh bapak-bapak, ibu-ibu. Amun mereka, masya Allah, mangkin niki ngoneq tiang ketuk, tiang ketuk ngantong bantuan niki, ya kenjana ngelimas. Nggih, ngelimas niki wah pire jelo ndeqne sat-sat aiq niki. Nah, iyalah perlu ente makanya bapak-bapak, ibu-ibu, leq kampung niki harus naraq pengajian maraq niki. Harus naraq majelis ilmu. Harus naraq majelis zikir. Amun naraq leq sopoq gubuk niki, dendeqne lueq-lueq. Araq lime be dengan rajin ngaji. Dendeqne lueq-lueq, araq lime be dengan rajin aning masjid. Sedesane niki gin teselametang siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeqne sekedar siq idup doang, bapak-bapak, ibu-ibu. Siq mate, mauq masih kemuliaanne. Andai kata tadi ada di antara pelungguh niki, bapak-bapak, ibu-ibu tiang, berangkat aning masjid niki lewat side kuburan, maka 40 jelo penghuni kubur niki tebrik ndeq tesiksa. Gara-gara sai? Gara-gara araq penuntut ilmu beruq liwat. Angkaqne mangkin jaraq acara silaq kubur langan liwat. Oh, jauq kubur. Ah, oke. Amun de mele. Lah, kena tuan guru, oh, rubin araq keluargaku ninggal, mai be liwat ketuk, liwat ketuk. Terus tahu keliang ide. Ni aneh. Nggih. Nah, takut pelinggih kubur, Ibu? Takut, nggih, padahal selapuqte niki kita mati doang, nggih. Tapi mudah-mudahan panjang umur, amin. Nah. Jadi itulah perlunya ada niki majelis ilmu, majelis zikir, araq ngingetang ite. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam sebuah hadis, baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam bepesen tipaq kita, "La yuraddul qada illa du'a." Ndeq ndaraq siq bau nolak qada ketentuan Allah. Yakni amral muqaddar, perkara yang sudah ditakdirkan. Ndak ada yang mampu menolak takdir illa du'a, kecuali doa. Wala yazidu fil umri illal birra. Dan tidak ada yang bisa menambah umur kecuali kebaikan, yakni taatan ilallah, taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Tak terkecuali napi yang pelungguh lakukan niki, bapak-bapak, ibu-ibu tiang. Dalam sebuah hadis, baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngasih jaminan kepada kita semua yang hadir di tempat niki maupun yang tidak hadir. Apa kata Nabi? Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah." Ndeq ndaraq gine mauq siq sopoq golongan, ndeq ndaraq gine mauq siq sopoq kelompok, ndeq ndaraq gine mauq siq sopoq dusun. Amun mele berkumpul fi baitin min buyutillah, berkumpul di masjid, berkumpul di musala, berkumpul di santren, berkumpul di surau, berkumpul di madrasah. Apa yang mereka lakukan? Yatlu alaihi kitaballah. Perkumpulannya itu bukan perkumpulan ngobrol, bukan ngerumpi, bukan begosip, tapi mereka mau kumpul untuk apa? Yatlu alaihi kitaballah. Baca Quran. Wa yatadarasuna, dan mempelajarinya, dengar ceramah, dengar pengajian. Ndeq ndaraq gin mauqne siq nyocok, illa, kecuali, kata Nabi, nazalat alaihimus sakinah. Allah Subhanahu wa taala gin turunang tipaq kampung niki sakinah, kesejukan. Kesejukan tidak hanya cuacanya, kesejukan tidak hanya suasananya, tetapi kesejukan juga di hati penduduknya. Ndeq tejelap-jelap mele sili, Bapak, amun araq pengajian niki. Karena itu janji Nabi, nazalat alaihimus sakinah. Allah akan turunkan kedamaian, Allah akan turunkan kesejukan. Amun araq pengajian, maka senggolan sekediq leq masjid, yo, tenantang. Yo, ite beruq tejeraq bejamaah, kepaq masa tenantang, makat meq senggol aku beruq. Lah, mohon maaf, Pak niki aran, jaq dengan rame ar. Senggol sekejiq mele begejoh. Nggih? Niki ya dengan niki, kalau hati panas niki, ngombe-ngombe sejukna suasana, sakit doang angenna. Kalau hati ini sedang susah, hati kita ini sedang penuh amarah, ngombe-ngombe indah pemandangan, dan ini bagus. Nggih. Dengan baca Quran ukurannya gedek ya. Eh, maka pengen geremon. Yuk baca Quran niki, Pak, dia teng geremon setan. Nah, nggih. Kenapa? Ndak ada kesejukan. Anak besiaq, bapaknya saling tebes. Nggih. Kenapa? Ndak ada kesejukan. Sing anu ante, no bejagoran, anak bejagoran, bapak milih saling tebes. Aduh. Tapi kalau ada majlis ilmu, majlis zikir, nazalat alaihimus sakinah. Allah turunkan kesejukan. Hati kita sejuk. Nomplok sih. Tok. Mohon maaf, Pak. Oh, ndeq ngombe-ngombe. Kerengan belamper tiang. Sengaq sing ngelamperne dedare. Nggih. Ampuq lengna. Cukup, Pak, sekali dah, Pak. Nggih. Ini kalau ada kesejukan, sulit kita berkelahi. Wa ghasyiyathumur rahmah. Yang kedua, janji baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ghasyiyathumur rahmah. Maka mereka akan diliputi oleh kasih sayang. Ndeqne bau denger baturne araq masalah, datenginne, ketoaninne. Yuk makane nangis doang bijande yang ngumbe. Niki meletne beli manisan. Oh, niki, niki. Sila beli yang ini ki. Kenapa? Karena hati kita diliputi kasih sayang. Wa haffat alaihimul malaikah. Yang ketiga, apa yang akan kita dapatkan, bapak-bapak, ibu-ibu? Wa haffat alaihimul malaikah. Kita dijaga oleh para malaikat. Yang jaga kampung desa niki bukan sekedar Babinsa. Yang jaga kampung desa niki bukan sekedar Babinkamtibmas, tetapi yang jaga desa ini malaikat. Amun araq dengan dateng gin berbuat lengian yang desa ente, tiba-tiba ada niki rasa ciut dimasukkan dalam hatinya. Duh, makat lain idapne, tegin tame memaling tini, makat araq idap CCTV doang nih. Kenapa? Malaikat jaga kampung nih. Ndak macem-macem, ah. Amun Babinsa bau ne tindoq, Babinkamtibmas bau ndeqne dateng, tetapi malaikat jaga kita 24 jam non-stop. Gara-gara apa? Gara-gara kita mau kumpul. Kumpul apa? Kumpul ngaji. Kumpul apa? Kumpul belajar. Kumpul apa? Baca Quran. Boleh kita kumpul selain itu, tapi itu sekedar selingan. Nggih? Boleh pemuda mau gaul, silakan, ndak apa-apa. Nola lebih majelis ilmu niki. Amun hadir majelis ilmu, bapak-bapak, ibu-ibu, sekeq ukuran tepedem. Nih, araq hadir. Nun langan beruqne tokol sampai ada yang selesai doa, ye pedem. Dapat kemuliaan. Nggih. Dalam sebuah hadis, baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengingatkan kepada kita semua, amuna araq pengajian dateng, walaupun di tempat itu tidak ada yang kamu tulis, walaupun di tempat itu tidak ada yang kamu pahami, walaupun di tempat itu tidak ada yang kamu dengar, tapi kamu hadir di majelis itu, maka itu lebih baik bagimu dari iktikaf 10 tahun. Andai kata, mohon maaf, tapi tiang husnuzon, semua kita ini orang baik, bapak-bapak, ibu-ibu. Andai kata antara kita ini ahlul maksiyah, pegaweannya maksiat, jarang aning masjid, ndak bisa baca Quran, ndak pernah jamaah ke masjid. Tiba-tiba besok dia ninggal dunia. Hadir malam ini di sini, besok dia meninggal dunia. Maka ketika nanti dihisab, bapak-bapak, ibu-ibu tiang, mata orang-orang soleh ini juga diperiksa. Mata orang-orang soleh, mata para ulama juga diperiksa. Siapa yang ada di mata orang soleh, siapa yang ada di mata para ulama, maka dia juga orang baik. Itu maka pentingnya ketika ada orang soleh datang, ketika ada ulama datang, kita hadir. Supaya apa? Supaya kita, bayangan kita terekam dalam matanya. Karena nanti matanya ketika diperiksa, ada bayangan kita, maka kita juga tergolong orang baik. Karena ndak dia ada di mata ulama ini, ndak mungkin dia ada di mata orang soleh ini, kecuali hadir di kebaikan-kebaikan yang diadakan oleh orang-orang soleh dan para ulama. Itu kata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian yang terakhir, nggih, yang akan kita dapatkan, wa dzakarallah fi man indah. Ini yang paling membahagiakan. Lebih bahagia kita dari apa? Diturunkan kesejukan di tempat kita. Lebih bahagia kita apa? Lebih bahagia dari liputi kasih sayang di antara kita. Lebih bahagia kita dari diawasi, dijaga kampung kita oleh para malaikat. Apa yang paling membahagiakan kita? Wa dzakarallah fi man indah. Allah Subhanahu wa Ta'ala bangga-banggakan kita di hadapan para malaikatnya. Apa kata Allah kepada para malaikat? "No, malaikat, lihat hambaku. Walaupun dia sibuk, walaupun senang nonton sinetron, walaupun dia mau jalan-jalan, dia tinggalkan. Untuk apa? Untuk dia mau kumpul ngaji. Kamu sudah bilang dulu malaikat, mereka akan numpahkan darah. Ternyata tidak. Tuh, lihat mereka kumpul, saling sayang, saling sapa, saling dukung. Gara-gara apa? Gara-gara ada pengajian. Sehingga mudah-mudahan di milad yang pertama, ulang tahun yang pertama niki, kita jadikan penyemangat bagi kita untuk terus-menerus. Jangan sampai baru setahun umurnya sudah nyelauq. Nggih? Dan ninggal majelisnya. Terus pertahankan. Katakan sama diri Anda masing-masing. Kalau ada 1.000 orang hadir majelis, saya salah satunya. Kalau ada 100 orang hadir majelis, saya salah satunya. Kalau ada 10 orang hadir majelis, saya salah satunya. Kalau andai kata hanya satu orang hadir majelis, maka saya adalah satu-satunya. Tepuk tangan dong. Ya. Demikian yang bisa tiang sampaikan, kurang lebihnya mohon maaf. Hadanallah wa iyyakum ila sabilil falah wal muwafiq li aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.